Näen nagu suusataja moodi välja või? Enam-vähem. See ei ole lihtsalt võimalik. See lihtsalt ei ole. Mida sa tegema? Statistilises mõttes umbes kolmandik sportlasi ei naase kunagi sporti tagasi pärast esmakordset vigastust. Et nende arv on ikkagi hästi väike. Et enamus on jõudnud selleks ajaks oma karjääri ära lõpetada. Ma saan aru, et nad teevad tööd ja nad tahavadki neid klikke. Basically your head is distracted. Mingil määral võiks ju see inimlikkus ka nagu säilida, et kui mina olen nagu parasti just opilaualt tulnud, kas te arvate, et mul on hea tunne? Ilmselgelt ei ole. Suru! Me jääksime seda taastumist ootama, siis me olümpiale kindlasti ei jõuaks. Olümpia on kindlasti kindel siht. Ma siiralt ise usun, et ma tulen tagasi. Ma usun, et ma tulengi. Issand, saab nii emotsionaalne olema. Dubai on suusakeskus Austrias, Innsbrucki lähedal ja ma olen seal juba, ma ei tea, päris mitu aastat käinud. Tegelikult ma arvan, et see on üks mu lemmikkohtusi ka, kus sellisel ajal sõita ja see kuidagi park on hästi mõnus, need hüpped on kuidagi head, et ei ole nagu liiga suured. Tundus nagu hea koht, kus teha esimene slopestyle võistlus. Kõik oli nagu sel hetkel väga hästi, et tegelikult ma arvan, et juba Uus-Meremaal ma olin päris enesekindel, aga just nagu seal ka, et ma sain nädal aega siis ennem juba neid hüppeid harjutada. Näed ikka roostas ärges või? Väga näed, järgmisega parandasin ära kohe. Ja ma arvan, et seal ma natukene võib-olla isegi ennast üllatasin mingite asjadega, et ma suutsin võib-olla mingid trikke teha kiiremini, kui ma algselt nagu arvasin, et ma suudan. Nii et ma olin nagu väga positiivselt meelestatud ja hakkasingi juba ennast jälle suuskadel hästi enesekindlalt. Lepposta täi! Said märjaks. Võistlus kogu aeg lükkus edasi ja siis tehtigi lõpuks naistele otsefinaalid ja oligi siis hakkas soojendus. Ja ma ei tea, mitmes ring see võis olla, kui ma kukkusin. See, ma arvan, oli siuke, ma ei tea, 5-6 ring äkki. Ja tegelikult ka sel hetkel ei olnud ilmastikuolud nüüd nagu 100%, päris tuuline oli. Siis üks ring enne, kui ma vigastada sain, ma hüppasin teise hüppede hästi nukki. Hüppasin nukki ära, vajusin kuidagi külje peale ja niimoodi, et ma sain oma pöidlale haiget. Eks mu pöial jäi kuidagi, ma ei tea, minu alla kepp kuidagi surus sinna peale, ma ei tea. Ja siis ma veel alltõstuki järjekorras ütlesin Mihklile, et ma ei tea, et ma arvan, mul on pöidlalugu katki. Et mul oli lihtsalt nii valus, et ma olin nagu nii valus, et mul külmavärinad. Ja siis ma mõtlesin ka, et okei, et ma nüüd ei anna nagu alla praegu, et hea oleks siin kohas nagu halvad ilmastikuolud ka, ma ei tea, mul pöidlalugu katki vist on ju, et oleks hea öelda, et ma ei võistle. Aga siis ma sain nagu aru, et kuule, et ma olen just nagu mingi 1,5 aastat trenni teinud, olen nagu vigastuspausil, et ma ei saa lihtsalt niisama öelda, et ma nüüd ei võistle. Ja siis läksin järgmist ringi tegema ja siis ma kukkusin. Nii et võib-olla oleks pidanud oma pöialt kuulama ja mitte tegema rohkem. Everything okay? No. I think I broke my left knee. Jeli. Your left knee hurts? Sorry? Your left knee hurts? Yes, very much, yes. We take off the shoe. Okay. Mis sul ütlesin minema? Ma ei tea, ma ei saa rääkida. Last one? Okay. Kas see on valus ära, et võtame ära? Väga valus on. Let me get the second one. Võtta võrra? Yes, okay. Okay. Second one today. Kas saad istutile? Oota, ma ei tea. Can you sit down? Aufhebung. Ma ei tea, mis juhtus. Ma vist tegin korra nagu speech, et jääks korra pidurdama. Ma ei tea, see jäi muksile alla. See ei ole lihtsalt võimalik. See lihtsalt ei ole. Videot nagu tagantjärgi vaadates tundub, et see oli mingi lumepall või siuke mingi jääkuuli moodi rohkem, mis ei läinud nagu suusal katki, millest ma üle sõitsin. Ja tõenäoliselt oligi see, mis mind nii-öelda sealt tasakaalust välja ajas. Aga ma arvan, et see vigastus ise tegelikult tekkis ikkagi sellest hetkest, kui ma nii-öelda sealt hüppe ääre pealt maha maandusin.
Olin kohe täiesti kindel, et mul on ristsida kätki, sest mul on seda nii mitu korda olnud, on ju, et ma lihtsalt juba nagu tean, mis tunne see on. Ja algus ma lihtsalt nagu, ma ei tea, lamasingi seal, sest ega ma ei saa väga liigutada, ma saan liigutada, aga sest algus on nii valus, et sa nagu ei tahagi ennast liigutada. Ütleme, kas on selline asi nagu valu teeb praegu või ei tee? Pigem ei tee. Ütleme, ma siit katsun kuskilt. Pigem ei. Palju ka värksed panna? Juba eelnevalt, ma arvan, kohe samal päeval, kui ma kukkusin, ma juba kõik elasin need emotsioonid läbi ja nutsin põhimõtteliselt silmad peast välja. Kas te vastuks liistati mõnda ristri pakki? Võtja. Sa justkui mõtled, et sa oled nüüd leppinud sellega või rahu teinud, aga tegelikkuses, kui ikkagi reaalsus kohale jõuab, siis see on midagi muud. Siis rohtu lõigust on piirult aasta. Tagasi jõudnud. Jaksa tegema. See tapab ära. Aga korda peab ikka tegema vist on, siis mõtled tuleviku mõttes kas või. Nagu just kui sa ühele poole seda parema põlvega. Ristati vigastus ilmselgelt tähendab seda, et sa pead pikka aega olema spordist eemal. Pead alguses tegema väga palju tüütuid harjutusi. Samamoodi sa ei saa selle taastusravi aja jooksul võib-olla teha mingeid pikas plaanis väga mingeid plaane. Kõige raskem võib-olla ka selle juures võid seda aktsepteerida, ongi see, et see oli nii süütu olukord. See kukkumine ise on täiesti süütus, on mõttetus, on arusaamatu, kuidas üldse sellises kohas saab niimoodi katki minna, et oleks siis hüppanud ja teinud mingit trikki või teinud midagi asjalikku või ja siis läheb katki, siis okei, saan aru, on ju. Aga lihtsalt sellisest tühjast kohast. Et see on, ma arvan, kõige raskem osa selle juures. On palju tüdrukuid, kes, ma ei tea, igapäevaselt kukuvad niimoodi, et suusad kõik pilpad tükid on järgi enam-vähem. Tõusevad püsti, lähevad, teevad mu soorituse uuesti ära. Ja ma lihtsalt ei saa aru, kuidas neil mitte kunagi midagi juhtu. Ja siis mina, kellel vahepeal juhtub, ja siis on mingid tüdrukud, kes ongi kogu aeg, saavadki haiget, et eks see olegi nii palju ikkagi individuaalne, et kõik kehad on erinevad ja ma ei tea, kellel on mingid sidemed rohkem elastsed, kellel vähem. Kuule, väga ilus on, jah. Ilust on veel tagasi. Kauaks enam ilus ei ole. Nii, siia peab tulema. See on nii tuleb see sama koht. Ja. Ses mõttes, et see on sama. Ja, ma pigem just mõtlesingi seda kõige rohkem, et ei oleks see suur, mis ei, ma seda ei tea. Ei olnud plaanis. Väga hea. Jah. Mulle sobib. Märgin mõigi alal. Okei, vast plaanis. Sel hetkel, kui see katki läheb, ilmselgelt see on valus. Aga kui ta juba katki on, siis vist ei tunne midagi. Kui ma esimest korda selle vasaku ristati katki kukkusin, siis mul oli lihtsalt säärel valus, siin sääre taga. Põlvest natuke isegi allpool. Ja ma lihtsalt mõtlesin ka, et äkki ma kuidagi lihtsalt mingi puuka sain või lõin kuidagi oma sääre ära. Siis nüüd parema põlvega mul oli reaalselt kukkuda sinna tunne, et mu põlv lihtsalt lendas õhku, et see oli nii valus, et jube. Ja nüüd sel korral mul oli jälle lihtsalt see sääresse valu. Või okei, teil natuke rohkem võib-olla põlves ka. Et sel korral oli kindlasti mitte küll nii valus kui eelmisel korral, aga ta ikkagi oli valus. Sest eelmisel korral mul ikka pärast oppi oli kohe suht rõve olla ja siuke kuidagi tuju ei olnud või midagi, et praegu on kuidagi lihtsam. Pluss mul on siin aparaat, kus ma saan endale ise puldist valuvaigistit vajutada iga 10 minutit tagant, kui ma tahan. Nii et ma vajutasin. Lihtsalt ma ei taha üldse oodata seda hetke, kus mul hullult palutama hakkab. Et praegu ta pigem ei paluta, vaid mul on oissand. Mis teed siis? Tahad koju minna? Kuidas voodiga minna? Just enne Mihki üldse. Helikopter võtab. See on jumala hea voodi. Kui neil on üks pement ja siis väike osa see ära võetud.
Side on samamoodi, et siit lõige siis, vana lõike kohal võtiks seda armiga natuke välja, teine lõige. Kõik sama. Siis siit peaks ju vaata see võib, siia peab ka ilmselt see külma panema korralikult. Jaa, see on valus. Turba. Kogu aeg vaatab tegelikult. Ta ei taha näha, aga ta vaatab. Nüüd on ju kõik mõned asjad tehtud, mis näha. No see... Jube on. Ma ei tea, mis ma teemas. Aga tundub, et nii palju ei ole tõusest, et peaks tõenäoliselt midagi. See on hüve, jah. Kui poole panemaks ei läheks nii torkama. Jah, sul võib olla või hullud, et olete ümber. Just. Aga see isegi nii hull ei ole. See tundub praegu isegi kõik teha, et ta enam nagu väga paistib öelda. Selline näeb välja minu päev 1 nädal pärast põlveoperatsiooni. Peale ärkamist ma natuke veel pikutan ja siis ühel hetkel ajan ennast voodist välja ning panen ka päevaks valmis. Seejärel tuleb kuidagi vaikselt treppidest alla saada ning siis ma juba sööngi hommikust ja lisaks hommikusöögi juurde võtan ma ka paar erinevat rohtu, mis on siis põletikuvastased ja muidugi ka valupaikisteid. Siis alustan ma päeva esimeste taastumisprotseduuridega. Kõigepealt teen sellist aparaati nagu Game Ready, mis teeb siis külma ja kompressiooni samal ajal. Pärast Game Ready masinat lasen põlvel ka natukene üles soojeneda, enne kui hakkan harjutusi tegema. Kokku on esimesel nädalal umbes 7 erinevat harjutust, mida iga päev mitu korda päevas tegema pean. Need on tegelikult väga lihtsad harjutused tavainimese või terve inimese jaoks, aga näiteks neid jalatõsteid on alguses peale operatsiooni mega raske teha. Harjutuste lõppu teen ma veel CPM-masinat, mis siis passiivselt ise mu põlve painutab ja sirutab ja päris palju tuleb alguses kasutada mingeid abivahendeid, et aidata näiteks lihast aktiveerida. Ning kuna peale operatsiooni on aju ja jala vahel connection natukene ligadi-logadi, siis paljud abivahendid aitavad ajul kuidagi paremini mõista, et mis kohta ikkagi liigutama peab. Vahepeal sõin õhtust ning siis oli aeg pessu minna. Enne tegin ka mõned ettevalmistused, keerasin toidukile ümber oma õmbluste, et need märjaks ei saaks. Tegelikult see vist ei ole vajalik, aga ma olen lihtsalt selliste asjadega suht ettevaatlik, nii et igaks juhuks panin ikka kile ümber. Ja siis panin veel endale ka tooli duši alla valmis, et ma saaksin rahulikult istuda ja ei peaks terve aeg seisma. Pärast pesu tuleb ka märjad plaastrid ära vahetada ja ausalt öeldes mulle absoluutselt ei meeldi seda teha. Lihtsalt see õmbluste nägemine ja kõik see lihtsalt kuidagi hirmutab mind, aga kuna ma olen juba mitmel põlveoperatsioonil käinud, siis ma olen aja jooksul natukene ära harinud sellega ja enam ei ole nii hirmus. Jumal näed, mul siin lähegi paremaks. Peab minema. Kuule, sul see mõneks. Aga valu läheb korreksimaks. Jah. Mul on 5 nädalat opist möödas ja siin on mõned harjutused, mida me koos füsioga tegime. Paar nädalat tagasi sain ma piisavalt palju juba jalga painutada, et saaksin rattaga vaikselt sõita. Eks see veel natukene konarlik on, aga küll läheb ajapikku paremaks. Pärast soojendust hakkasime vaikselt erinevaid jõuharjutusi vaatama, mida ma pean ka ise jõusaalis tegema hakkama, et kaotatud jalalihast tagasi treenida. Alguses oli mõningaid harjutusi ka natuke hirmus teha, sest ma veel ei usalda oma jalga ning ei tea ka, et kas mul on näiteks valus või ebamugav. Minul õnneks läks selline hirm paari päevaga üle. Praegu me tegime pigem ikkagi veel selliseid lihtsamaid harjutusi ja rohkem ka keharaskusega, et alustuseks põlv natuke harjuks ja siis saab juba nii harjutuste kui raskustega raskemaks minna. Siin videos on minu arust päris hästi ka näha, kui palju lihast ma olen kaotanud oma opereeritud jalal, aga nüüd tulebki lihtsalt palju trenni teha, et see tagasi kasvatada. Kuna mul ei tahtnud ka õmblused väga hästi ära paraneda, siis vaatasime need ka veel üle, et kas on vahepeal paremaks läinud ja pandi mingit rohtu peale, mis haava siis eespoolt puhastaks. Ja ongi selleks korras kõik. Tšau! Mitte ükski nagu teine linn või koht ei võlu meil lihtsalt sellised nagu Eesti, ma ei tea. Võibollast ongi see, et nii pidev nagu siuke keskkonnavahetus on kogu aeg, et noh, kui reisid ja võistled ja et siis kuidagi nagu mitte midagi ei ole paremat kui see, et kui saab ikkagi kodus Eestis olla. Huvitav mõelda, et kuidas kunagi siukseid asju ehitati kuskile mäe otsa. Me oleme siis peaaegu Austrias, Salzburgi lähedal ja siin on siis Red Bulli treeningkeskus põhimõtteliselt. Et ma olen siin juba praegu nädalaga olnud, nii-öelda oma taastusravi tegemas ja siis olengi selle nädala lõpuni veel siin. Et siin on tiim olemas koha peal, siis nii füsioterapeut, jõuksitreener,
veel mental performance treenerid, mingid toitumisspetsialistid, et on kogu tiim koha peal, kes siis iga päev tegelevad sportlasega. No see koha nimi vist on Talgau, no tegelikult on Red Bulli peakontorile päris lähedal. Et see on Red Bulli peakontor on vist 15 minutit või 10 minutit sealt. See on jah ikka täielik nagu maakoht minu jaoks, inimesed kõnnivad keset teed suvalistes kohtades. Mingi päev mingi inimene jalutas oma hobustee ääres lihtsalt kõnniteel enam-vähem. Et nagu natuke teistmoodi, kui me Tallinnas harjunud oleme. Aga ma olen juba, ma ei tea kui mitu korda, aga ma 4. kord äkki siin APC-s. No nii. Et ma käisin kunagi esimest korda, siis kui mul esimest korda vasaku pulveristatsida kätki läks. Ja siis ma äkki olin 6 nädalat siin järjest. Ja siis nüüd oma eelmise vigastusega käisin siis 2 korda. Mingi aja jooksul. Kusjuures mulle tundub, et sel korral ma isegi nagu naudin seda protsessi natuke rohkem. Ma nüüd ei tea, kas see on kuidagi seotud sellega, et see on mul juba 3. kord. Või lihtsalt see ongi see, et praegu võib-olla mul on see tahtejõud nii suur ja lihtsalt ka see, et ma tean, et ma jõuaksin sügiseks nagu võistlusvalmis, mul on vaja palju tööd teha ja ma lihtsalt olen kuidagi võib-olla nagu tänu sellele ka hästi nagu motiveeritud või siuke sihikindel, et ma tean, mis mind ees ootab. It's good. Nothing to report? Not really. Good. And this pain has been getting better as well. Good to know. Yeah. Good. No problems from yesterday? Not really. Maybe like in the morning I had some weird like feeling here in the front, like when I was walking, and it felt like kind of like, I don't know, like some kind of twisting feeling or like some pressure or something here. But now it's been getting better. Good. Yeah. So we're gonna go... Kõigepealt mul ongi füsioterapeut Michael, siis on jõuksitreener Kristof, siis põhimõtteliselt nemad ongi, ma arvan, 2 sügist põhilist, siis on veel Paul vist, kes teeb muga siis mental performance harjutusi, aga temaga me tegime, oleme ainult 2 sessiooni teinud praegu, et need ei ole igapäevased. Et hommikul algab tavaliselt selle füsioteraapiaga, füsio hindab olukorra üle, kas täna ma ei tea rohkem turset või ma ei tea valus kuskilt eilsetest mingitest treenidest ja talle annab kohe siis seda tagasisidet nii-öelda ka treenerile, et treener teaks, kuidas siis jõusaalitreeningut üles ehitada. Et see nagu kommunikatsioon nii-öelda siis erinevate tiimi liikmete vahel, ma arvan, on väga oluline. No kui ma tegelikult siia tulin juba, siis ma vist olin päris heas seisus, et nad juba esimesel päeval ütlesid mulle, et nad on õnnelikud, milline mu põlv on ja milline see välja näeb, et taastusravi on siiamaani hästi läinud. Et see Michael nüüd on suht uus siin, et tema viimane kord ei olnud siin üldse, teinud minuga taastusravi, kui ma käisin. Aga kõik teised inimesed nii-öelda nägid mind ka juba eelmine kord, kui ma pärast oma parema põlve operatsiooni tulin. Ja siis nad ütlesid kõik, et praegu on nii palju parem. Et see ikka, et kui ma eelmine kord nagu esimest korda tulin, siis on nagu praegu see vahe on öö ja päev. Et ma ei saanud siis nagu normaalselt kõndida, ma ei saanud väga üldse mingit jõutreeningut teha. Et praegu on ikkagi nagu olukord hea, pluss praegu ma olen nädal aega siin olnud ja nad juba praegu ütlevad tegelikult, et selle nädala aja jooksul on tegelikult ikkagi areng juba olnud, et läheb kogu aeg nagu paremaks jalg. 140. Go, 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 go. Good, relax. Do 2 more. Good. 140. Yeah. We saw Kelly, the first day we saw Kelly with Jürgen, our doc, both of us were like, this looks a good knee. It has full extension, it has a good bend, there's not a lot of swelling. So we're really positive she can activate her quads. We're all like, this is a really good looking knee. And then she's like, I can't walk properly. And it's like, you walk okay. And no, I can't walk properly. So all of a sudden we picked up on the focus that no matter how good we say this knee is, she's not happy. Yeah. So then that becomes more of a challenge because we now have to work with her to figure out why she can't walk properly. What is she doing wrong? Does she know what she's doing wrong? So we spent a good 3 or 4 days trying to figure that out with various treatments, various gym activities to figure out what was going wrong. And I think we've helped. I think we've rectified it.
ta mingeid asju nagu ütleb, noh, võib-olla ta otse päris ei ütle, aga ikkagi, et kui ongi nagu asjad halvasti või noh, mul ei ole midagi otseselt halvasti olnud. Aga kas või kui mingid harjutust teen ja mingid väiksed vead, siis ta ka kohe nagu korrigeerib ja see, kuidas ta kõik nagu sellesse suhtub, on ka nagu hästi siuke viisakas ja mõistev. Nagu hästi palju ka lähtunud sellest, mida mina ise tahan teha või mis minu jaoks nagu taastusravi ajal oluline on, et ta just ütles ka, et nemad ei pea olema need nagu driverid minu rehabil, vaid ma pean ise olema nii-öelda seal juhi positsioonis. Ja kui ma siia tulin ka, siis ma alguses ütlesingi, et minu jaoks on see hästi oluline, et ma saaksin normaalselt kõndida ja saaksin oma kõnnimustri tagasi. Ja siis me põhimõtteliselt tegelikult vist olemegi suuresti, noh, alguses eriti tegime sellega tööd, et nüüd on see nagu korda läinud. I feel like pretty confident with my knee, so I feel like I want to go deeper, but I just can't. So we can try, you might be able to go a bit deeper with these. Et ütles, et kui ma oleks jalgpallur, siis ta nagu isegi ei tegeleks või keskenduks sellele, aga et kuna ta teab, et see on minu jaoks nii oluline, et siis ta nagu, noh, nüüd teeme neid asju ka ja see on minu arust ka nii nagu oluline ja siuke võib-olla enda jaoks motiveeriv, et sa näed seda arengut seal kohas, kus sa tahad seda näha. Ongi oluline mind nii-öelda mugavustsoonist välja saada, et mingid asjad on, mida ma tunnen väga kindlalt oma jalaga tehes, aga on teised asjad, mis ei ole mulle nii mugavad. Are you helping me? Ja võib-olla ma ise nagu ei tahaks neid asju teha ka, sest see ei ole minu jaoks mugav, aga ongi ju hea, kui on keegi kõrval, kes nii-öelda pushib ja nii-öelda lükkab sind sellest mugavustsoonist välja. Good job. Thank you. So here at Red Bull, we've got two buildings that we use. The first one is kind of the gym, where you've seen a lot of footage of Kelly in the gym, where we also have like a combined treatment area. So between the two buildings, we have a good variation of staff who work here with all different expertise, all different sporting backgrounds that can come together so we can hopefully offer the best care for athletes like Kelly. See ei ole lihtsalt võimalik. How's it feel? It feels good. Yeah. It's like, I just like to work out in leggings because I don't like to see my knee. Yeah, I know. So like it's mental. I know. It's easier that way. Et mingit oli see, et ma nagu sain küll kodus igavat harjutuste tegemise lõpetada, aga see, mis ma jõuksis ikkagi teha sain, noh, ei olnud nagu raske otseselt, et noh, võib-olla kükke teed natuke, küll põlvel on ebamugav, aga see ei ole minule jaoks nagu väljakutsuv. Ja siis noh, nüüd siin ka võib-olla eelmine nädal ja siis selle nädala algus oli natukene šukene, et noh, see areng ei ole enam esiteks praegu nii kiire, võib-olla mingi hetk on ju, et on see nii-öelda mingi ülemineku faas. Ja siis noh, täna ma jälle kuidagi tundsin, et oli nagu šuke väljakutsuvam see treening või kõik see, et siis mulle nüüd tundubki, et see läheb jälle nagu põnevamaks minu jaoks. Et noh, nagu ta ütles ka, et ma võin selle alterkee peal jooksma hakata, ma võin põhimõtteliselt padelitrennides käima hakata, on ju, et vaikselt nii-öelda harjutama hakata seda, et kuidagi need kõik asjad nagu teevad jälle nagu mingiks hetkeks nii-öelda elu põnevamaks, et ma saan nii-öelda muid asju ka selle taastusravi kõrvalt teha. Work on the things we talked about, soft knee, control of your hips, being tall. Yeah. I feel like at this point the rehab starts to get fun again. I mean, like more interesting and exciting exercises and like more challenging stuff. Okay, good job. Thank you. See you tomorrow. See you tomorrow. See you guys tomorrow. My knee feels better as well right now. Marvelous. That's the right thing to say as you walk past the camera. You're well trained. It actually feels better. Okay, like good. It's more free again. Good. Good to hear. Yeah. We'll see you in the morning. Bye, everyone. Bye. Bye. See you. Ma üritan mitte liiga nagu oma ootuseid ka võib-olla liiga üles jääda. Aga ma arvan, et eesmärgid on kindlasti nagu väga olulised. Aga ei tohi olla võib-olla liiga nagu ka kinni nendes eesmärkides, sest et taastusravi võib-olla paljudes asjades ei sõltu nii palju võib-olla minust, et ma võin ju ükskõik kui palju teha, aga kui mu põlv ei tee muga koostööd või läheb, ma ei tea, tursesse rohkem selle mingi trenni pärast, et siis see ei ole asi, mis minust sõltub, et tuleb nagu nii-öelda mõistlikkuse piires mingeid eesmärke ja ootuseid endale seada.
Sel korral mul vist jah ei tekkinud seda hetke, et nüüd on spordiga kõik. Kui mul parem ma lihtsalt ei kukkusin, siis ma olin nagu täiesti kindel, et nagu nüüd on kõik. Ajapikkuse nii-öelda enesekindlust tuli tagasi, ma sain aru, et ei ole kõik, aga sel korral mul isegi vist ei olnud kordagi seda mõtet peas. Morning. Hi. We start from a standing position and then afterwards we go Okay. up to from like stepping. Okay? So whenever you're ready, you just tap the one of the And then I need lights. to tap the green. The green light out of all the lights. Okay, there's always one green light and you try to identify that as quick as possible and then try to tap it out. Võiks nii, kui mind seal kuskil hüppe sealt raja kõrvale ära natukene nihutati ja siis võib-olla ka, kus ma ütlesin, et kuidas see fucking võimalik on, siis juba sel hetkel ma tegelikult mõtlesin, hakkasin juba kuid lugema, et kui palju läheb aega või kui palju mul aega olümpiani on või mingite võistlusteni, et palju on 9 kuud, et kui ma nüüd lähen opile. Et mul hakkas kohe see kalkulatsioon nagu peas käima, et mis see nagu plaan B nüüd on. You always tap out the green light and you try to catch the light that's in the front. But now we might, once I might do this, you just catch it and give it back. Okay. And here you try to catch so here is no color, so you just catch it. Okay. And here you have to catch the right color. You ready? Meedia reaktsioon oli seinast seina. Meedia pigem ikkagi nagu võib-olla enamasti kajastas seda, mis juhtus. Et ega seal oli liiga palju nagu ajakirjanikud võib-olla oma arvamust ei avalda selliselt. Yeah, okay. Tegimegi lihtsalt läbi Suusaliidu selle pressiteate ja see, nad põhimõtteliselt meedia tegelikult ju jagaski seda. Eks ole ikkagi nii-öelda ka erinevaid ajakirjanikke, kes avaldavad ka siis oma arvamust. Ja nende poolt oli ka just võib-olla rohkem siis see, et ei, ma kindlasti ei tule tagasi ja selle ei ole võimalik ja kõik need asjad. Ja siis ma lihtsalt nagu mõtlen, et ajakirjanikud võiksid ka rohkem mõelda sellele, kuidas nad oma nende lausetega panevad siis sportlast, mis ei pea isegi sportlane olema, ükskõik mis valdkonna inimesest nad kirjutavad või oma arvamust avaldavad avalikult. Et kuidas see paneb seda inimest tundma? Et kui mina olen nagu parajasti just põhimõtteliselt opilaualt tulnud, kas te arvate, et mul on hea tunne? Ilmselgelt ei ole. Ja nüüd sel hetkel, kui te veel nagu kirjutate, et ma kindlasti ei tule sealt vigastust tagasi, siis see ei tee minu jaoks nagu olukorda mitte kuidagi lihtsamaks. What did change? I don't know. You have to look down way longer, yeah, right? And like scan all these like lights. Exactly. So you cannot pay attention to like the green one where you need to step. So you need to look at all of them. So basically your head is distracted by all the lights. Yeah. Should we do another round? Yeah. Okay. Ma saan aru, et nad teevad tööd ja nad tahavadki neid klikke. Yeah, you went for the right one. That's good. Mingil määral võiks ju see inimlikkus ka nagu säilida, et nad ilmselgelt tahavad, et ma läheksin olümpiale, võib-olla võidaksin veel medaleid. Aga kui te sihukest artiklit kirjutate, siis nendel hetkedel mul tõesti olid need mõtted, et aga äkki ma ei tulegi tagasi ja mis siis, kui ma ei suudagi? Good. Few more. Et te nagu süstitegi justkui seda nagu negatiivsust ka sellesse sportlasesse. There. Good. It's hard. It is hard with all the steps in between. Et kui oleksid olnud positiivsed artiklid või arvamuslood, siis et muidugi, et ta on juba, ma ei tea, 2 korda teinud, ta teeb uuesti, ta teab. Ma oleksin palju rohkem nagu motiveeritud ka kohe olema. Now, as much as you can, focus on other things. Yeah. Okay? Nagu tahaksid nagu ajakirjanik natukene seda südamele panna, et mõelge lihtsalt, et ma saan aru, et te teete oma tööd ja tahate nagu neid klikke, aga mõelge selle inimese peale, kes selles keerulises olukorras parajasti on. I was in a really different situation back then, but so. Yeah, you're a little bit wiser now, which is good. Ma siiralt ise usun, et ma tulen tagasi ja ma usun, et ma tulengi. Süstige natuke rohkem nagu positiivsust sportlastesse ja ka võib-olla nendesse inimestesse, kes neid artikleid või arvamuslugusi loevad. Et nad ka usuksid nendesse sportlastesse, mitte ei pea kõiki maha tampima. We have doctors, we have physios, we have performance coaches, we have nutrition, we have mental performance. So we have all these specialists who are involved in each case. And then the second bit of that is how they work together. We're a team. If they can see us collaborating, it gives the athletes more confidence. This morning, Kelly came in with a little bit of soreness in her knee, so I then need to go and find Chris and go, look, mate, this is what she's come in with. We're not concerned, just so you know. So these informal collisions are part of that kind of the cement that keeps us all together. Finito. Done? Can you do one more? Let's do one more.
And we also have another facility in Santa Monica that is a little bit more modern. We try and offer as much as we can for every athlete, whether that be testing, whether that be treatment, whether that be rehabilitation, because Kelly's one of our rehab athletes at the minute. She's had surgery, but we also see athletes who are fully fit, fully performing at their highest level, who may just require some additional support to help them to perform higher. So they don't always have to be injured to come here. They can come here when they're still performing if they want our advice. To get started, feedback from you, good things, bad things, things we can improve, just how this week and a half was for you. I mean, I'm really happy how I've progressed, I think, as well. And like everything from your side, it's been really amazing too. So yeah, I don't have anything else to say really. These are criteria for the next phase. And the next phase would kind of be a running and jumping phase. And so, I mean, you've been through this before. You know there's different phases. You know you need to start running and jumping before you start skiing. And then you have criteria for each of these phases. And then, yeah, so next steps is just continue your physio, your gym training, and you have a good team back home. So, of course, you know, continue on with them. Any questions, or if they have questions, or, you know. 2 injuries on this side, you had an injury on the other side. The only thing that can really protect you from the next injury is strength. Yeah. So I would focus on this before you think about skiing. Yeah. Because you see how fast you can injure again, even if you have some braces or anything else. If it's not April, do you have any chance to start in June or July? I feel like it's gonna be complicated. Yeah. I mean, yeah, I haven't thought about it yet, or I was actually thinking like maybe going like skiing end of April and then like mid-July or somewhere there. I would really have a look on the criteria and see if it's working out easy in this time, it's good. If not, I would try to do a second plan, a plan B. Yeah, of course. Just to be prepared. Yeah, that's I think what I've been keeping in mind as well, like the whole time. Yeah. Like if I'm not ready in April, that's fine. I'll then just like do it later. But it's just like the first, like plan A is like have like be ready. Yeah, no, that's perfect. Yeah. The first phase is just the skiing, then small boxes, small rails, and then you start going bigger and bigger. Exactly. Yeah. And so we've done that with athletes as well, where we come up with the progression together, or like with your physio team at home, and you guys can just make that together. And then the other thing too is, of course, when you get to this point, is not going from 0 to 100. Yeah. So just like you're not going off the big kickers, you're not going all day either. The knee looks great. Your mentality has been great. It's been really nice having you here, but you're definitely on a good way. And then hopefully we can see you qualify for the Olympics, and then hopefully. Yeah. Clip, zip. Kui siin, ma ei tea, kõnnid või jooksed nagu kergema keharaskusega, siis pärast, kui kõik nagu tagasi 100% keharaskused, siis oled nii raske pärast. So, you're gonna walk. Ei, ma arvan, et hetkeseis on nagu hea. Meil oli siis see nii-öelda koosolek, et seal neil oli 5 erinevat etappi. Ja 4. etapp äkki oli see, et return to competition. Ja siis ta põhimõtteliselt oli, et ma olin nagu teise etappi põhimõtteliselt lõpus. 3. etapp oligi, et return to training. Kui niimoodi võtta, et ma olen 2 kuu pealt põhimõtteliselt nagu poole peal just kui nende mingite võistluseni naasta etapiga, siis ei saa ilmselgelt võtta, et ma 2 kuu pärast olen valmis võistlema. Ma arvangi, et nagu see esimesed etapid lähevadki kiiremini. Et ristati vigastusel ikkagi on see nii-öelda 9–12 kuud kaua side ise paraneb. Aga lihtsalt ma arvan, et see on nagu hea märk, et ma võin nii-öelda treeningutesse naasta. Et ma arvan, et see on väga positiivne märk mu enda jaoks ka. Mul on oma peas kõik need mingid plaan A, plaan B, plaan C, igast mingid variandid olemas, aga mis lõpuks reaalselt käiku läheb, me ei tea, et seda tuleb ikkagi nagu jooksvalt vaadata, et praegu mingeid pikkasi plaane ei saa teha. You run well, it looks really good. Yeah. That's why I'm standing here doing nothing, because there's nothing to complain about. So, yeah. Hakkame meie pihta, mis sa siin väntad? Kaua sa siin väntad? Ega mul ongi soojendus, ongi liialt. Jah, mis sa siin... Soojendus on nõrkadele?
Näed, palun. Sina natuke vänta, siis lähme korraks, teeme seal paar soojendust, on ju. Lähme ikka parem enne. Teeme parem enne. Oota, parem on see terve jalg, jah. On see terve, kas tisendab? Saad ikka haige ennem teha? Sul haige jalg on su vasak või? Jah. Mis teeme vasaku enne? Mõtlesingi, et kas sa nagu... Jaa. Vasak enne. Ühte kaks korda, üks korda. Oma olemise mõttes on meil tegemist Tartu Ülikooli kliinikumiga. Tegemist on veel niisuguse alastruktuuriga nagu spordimeditsiini taastusravi kliiniku ambulatoorne osakond. Ja selle osakonna raames on veel tegemist sporditraumatoloogia keskusega. Ja siis me oleme siia loonud sellise jõugusaali-laadse struktuuri, kus me siis tegeleme valdavalt, mina tegelen valdavalt siis sellise sporditrauma spetsiifilise taastusraviga. Noh, polegi midagi. Väga hästi, tublid. Nii, meil esimesed 3 tükki on proovikad, seal hullu ei pane, on ju. Sellel meil absoluutne rekord on olnud 141, sellest katsume siis rohkem teha, on ju. Siis me lubame sind hüppama, on ju, aga proovi katsel hullu ei pane. Oled valmis? No oleme, mõtleme. Sellest minu jaoks rohkem pole vaja, et kui sa selle saad kätte, siis ongi enam-vähem okei. Okei, mina aitan sul selle taha ära minna ja siis 3 tükki nii kauaks tuleb. 141, ma ütlen sulle kaasa, palju tuli, on ju? Tai, lähme. Rasad närv sees. No näeb, suru! Aga 136, sul tuleb teine rohkem kindlasti. Tubli, tõmba. Okei, aitab. Väga hea. 160. Mõõdame siis jõu genereerimisvõimet ja seal on omad sellised nagu numbrilised väärtused, milleni peab jõudma selleks, et me võiksime järgmisse etappi minna. Väga hea, läheb. Et on näiteks selleks, et ta võiks üldse joosta, peaks suutma siis sellist sirutusliigutust teha jõuga 1,8 newtonmeetrit iga kehakilogrammi kohta. Suru! Hästi, 167 oli see, pane natuke juurde. Suru! Eks see siis ei ole mitte absoluutväärtus, vaid see on võrreldes siis tema enda kehaga, on ju. Kuskil 2,0 pealt me lubame ta hüppama, 2,5 pealt lubame tegelikult teda siis sporti. Et 3, sõltuvalt spordialast on siis see, kus me loeme teda võistlevaks sportseks, tema jõud on adekvaatne. Väga okei number, selles mõttes. Kellil täna see number oli opereeritud jalal 2,8. Ehk siis enamus inimesi 2,5 pealt loeme terveks, aga enamus inimestel läheb selleks umbes aasta. Lõpust kõik see sirutus üle. Natuke tuled siia poole viltu praegust. Parem. Bioloogiline taastumine, 100% taastumine võtab 2 aastat aega. Sa olegid ka, Teate sassi mind niimoodi segate. Ma üritan keskenduda. Ja kusjuures numbrises mõttes on niimoodi, et selle koe enda koormustaluvus laias aastas umbes 2500 newtonit. Praeguse hetkel selle koe taastumise tõmbetugevus on kuskil 1500. Ehk iseenesest, kui me mõtleksime, et mis vigastuse käigus ta nagu haiget sai, siis selleks justkui võiks nagu poole väiksema impulsiga võiks uuesti katti minna. Selleks, et see kude saavutaks uuesti see 2500, kulub peaaegu 2 aastat. See on bioloogiline taastumine, see, kuidas kude ise bioloogiliselt oma selle koormustaluvuse uuesti kätte saab. Mis saa, ma tahan aidata. Ta on juba mõtetega mäes, et sinne puusad käivad. Jõud on tal väga hea, aga see ristati side veel ei ole tegelikult valmis. On küsimus, et kes võtab siis selle koormuse enda kanda. Kui lihas on väga hea, siis me võime nagu nii-öelda koele natuke vähem lootma jääda. See tundub, et see nagu... Tee talle. Vaata, kas ta tuleb välja. Ei proovi, kas seisa ka selja taga. Ütle vasak parem näiteks. Okei, davai, teeme vasak parem. Ma olen selle taha üldse. Kas sul tuleb nüüd kiirus? Nii et näita nüüd, kas sa saad hakkama? Las natuke eksib. Väsitab ära. Väsitab ära, siis läheb koordinatsioon käest ära üldse. Määrata kummal hüppama pidid. Vasak. No ega seal ka ei olnud kiirust väga palju, ma ütleks ikkagi, noh. Tema plaksutab, sina räägid. No oli gramm, oli parem. Ütleme need. Harjutasid kodus kindlasti tead, mis harjutus ma tegema pean. Ma teadsin, sa tuleb kui neelapel, siis ma harjutasin kodus pikalt. Aga iseenesest põlveliiges talub väga suuri koormuseid, et on mõõdetud, näiteks kolmikhüppe esimene samm on 20 keharaskust käib alajäsemest läbi, on ju. Et kui me võtaksime, et 70-kilone meesterahvas läheb hüppama kolmikut, siis tal käib 1,5 tonni käib jalast läbi, on ju.
parem. Ja selles mõttes see mäesuusatamine on hea spordiala, et tal ei ole niisugust pidurit järsku, on ju. Aga põlveliiges kardab kõige rohkem rotatsiooni, et nemad teevad seal hästi palju igasuguseid selliseid trikke ja nad kunagi ei maandu päris nii, nagu nad planeerisid, kunagi ei tea, kas sa maandud natuke siiapoole või sinnapoole. See on see riskikoht. Ma tahan juba kohe vaata sinna poole ära hüpata, siis ma saan aru, et teisele poole peab ka hüppama kõigepealt. Statistilises mõttes umbes kolmandik sportlasi ei naase kunagi sporti tagasi pärast esmakordset vigastust. Ja umbes kolmandik ei naase samal tasemele tagasi. Ehk siis need, kes on juba kas siis teist korda või võib-olla ka kolmandat korda viga saanud, et nende arv on ikkagi hästi väike. Et enamus on jõudnud selleks ajaks oma karjääri ära lõpetada. Nii, see on meil nüüd rekorda. Pinge sisse ilusti. Tuleb. Siin oleks ruumi meelend. Väga hea. Paneme juurde või? Võid lendad tunne? Tahad sa võdata juurde? Ma võin teha seda, siis on ilus number ka. Võin teha. Ma võin teha. Võtame. Läheb. Täis sügavust natuke juurde võib-olla tervikuna. Aga on jõudu selles mõttes, et see on ka see põhjus, miks me võime teha kõiki muid asju, muidu me ei võiks teha. Et see on eeldus. Eeldus see, et annab selle kontrolli ja stabiilsus. Ja. Teeme talle natukene kiusama siis lõppu. Ja, miks me seda ei tee? Taunul on ka motivatsiooni vaja. Mida? Et 100 peaks tegema, et siis on sul ka motivatsiooni. Oota, mis sa panid 15? Ei saa nad arvutavad praegu. Mul ei ole 15. 1,25 ka või? 2,5, jaa. Sisuliselt see paneb praegu kõik võimalik. Kõik peale või? Kõik peale väidatud 20, mul on olnud. Ei, ma tulin vaatama, et mis imetehnikat sa teed. Kangrimata vaitisid, et ei ole ammu teinud. Ma nii väiks, me hetkel oleme kindlasti graafikust ees, aga meil ei ole ka nagu võimalus siin jokutada. Tundus küll nagu 100 moodi. Et me juba algussaadik temaga võtsime teadlikke riske, sest et ta tahab siis kvalifitseeruda olümpiamängudele. Selleks, et siis seda võimalik oleks teha, ta peab ka teatud võistlustele minema, enne võistlust on vaja ka trenni teha, on ju. Et kui öeldakse muidu, et selline normaalne taastumine on aasta sellisest operatsioonist, me jääksime seda taastumist ootama, siis me olümpiale kindlasti ei jõuaks. Ehk siis ta peab arvestama sellega, et tal võib-olla mõni asi on rohkem valusam kui teistel, võib-olla mõnel hetkel läheb rohkem turse kui teistel. Kui kõik läheb hästi, võib-olla ei ole neid tagasilööke, aga iseenesest me teeme niisugust teadlikult riski. Nii tõstad ühte jalga ja siis teist ja 6 gramm kõrgemale. Ei vaju ära sealt. Statistiliselt öeldes me ei tohiks neid riske võtta, aga sellisel juhul siis meil ei ole ka seda tänast lõppeesmärki, kuhu poole me tegelikult ei püüdleme. Mina kordusi lugenud muidugi nüüd, aga ma kordusi lugenud, aga sa teed täpselt, jah. Me täna andsime talle nagu loa minna nädala pärast mäele sõitma. Varem mitte ühtegi patsienti ma ei lubanud 5 kuu pealt mäele, aga noh, need on meie valikud täna. Me oleme Levil, hooaja viimane laager, osadel mitte. Teen praegu meile hommikusöögiks putru ja ma pole üldse kindel, et kui suure koguse peaks seda tegema, sest et siin on meil 5 sööme, nii et eks esimene hommik on siuke katsetamine ja vaatamine, kui palju seda tegema peab, siis järgmised päevad on juba lihtsam. Näitame oma sooritus ka, mis meile tegime sellega või? Ja sa pead ütlema mitte meie, vaid mis sina tegid. Teile jõudsime siia. Esimene asi, millega me hakkama saime, oli see, et troppisime selle Sina said hakkama. Sina said hakkama. Troppisime soolatopsi siia peale ja enam ei ole meil pliiti põhimõtteliselt. Aga ei ole hullu. Paneme siia kinni ja läheb edasi. Nagu uus. Aga pudru on valmis. Kes tahab? Tule vist ikka ei taha. Täpselt peale. Ja minu jaoks ongi põhimõtteliselt esimene laager või kord siis, kui ma uuesti suusatama lähen peale oma põlveoperatsiooni. Sürr on mõelda, et novembris sõitsime nagu Dubais, ristati vigastus, nüüd terve talv on siis olnud taastusravi ja nüüd oleme tegelikult samal hooajal nagu juba uuesti Rumel tagasi.
trikke veel teha ei tohi, aga niisama sõita võib küll juba vaikselt, nii et siis on tore sihukest lumetunnetust saada. Jah, aga me peame vaatama, kuidas me seda lõvi seal puuris kinni hoiame, kuidas ta mitte ühtegi trikki meil siin ei tee. Et vaatame, see ilm on siin sihukene praegu, et ütleme, 1 kraad on väljas, aga feels like on -7, nii et sulailma ilmselt meil täna oodata ei ole. Aga praegu peame jah minema teisele poole mäge piletite järgi, sest et sealt me saame need kätte alles. Ja siis lähme koju, teeme ruttu sooja natukene ja lähme teeme esimesed lumetiirud siis. Issand, saab nii emotsionaalne olema. Kõik räägivad, nagu see oleks mingi hullustav asi. Ma isegi ei tea, kas ma olen nagu excited selle pärast või nagu see kuidagi nagu tundub nii tavaline või siuke nagu, mis seal ikka erilist on. Ma olen Levil päris mitu aastat käinud. Ma arvan, et esimene kord, kui ma siin käisin, võis olla äkki siis, kui ma olin kuskil, ma ei tea, 13-14 aastane. Okay. Hey. Näen nagu suusataja moodi välja või? Enam-vähem. Küll natukene raske on, et tahaks natuke rohkem võib-olla või kuidagi mul hakkab hästi igav lihtsalt, kui ma niisama mäel sõidan, et siis tahaks juba hüpata ka, aga ma tean, et ma pean ennast tagasi hoidma, et kuna praegu lihtsalt on liiga vara veel selle jaoks. No nii, tere tulemast tagasi. Ideaalis tahaks siis septembri algusest, siis kui mul saab 9 kuud hoopist mööda, et hakata ka siis rohkem trikke tegema ja vaikselt sinna poole ka vaatama. Et praegu on pigem jah lihtsalt siukene lumetunnetuse hoidmine või siis tagasi saamine natukene. No ega see vist ei ole midagi uut üllatavat. Tehtud? Jah. Selja alt teeme uuesti. Ei, ma üldse tee seda, see cringe. Ma suusatan! Näed, jah? Näen. Oskan küll. Ma ei tea, alguses ma arvasin, et ei ole mingit erilist tunnet, lõpuks vist ikka ei olnud otseselt erilist tunnet, aga tore on lihtsalt see, et ma saan ikka suusatada. Et sellest vigastusest nagu otseselt midagi ei ole muutunud. Ma ei tea, sellised kahetised tunded on natuke nagu segadust tekitav on ka midagi, aga ma ei oska isegi nagu kirjeldada, mis see on. Aga võib-olla just ongi see, et ma lihtsalt pole nagu, vaid ma justkui alles suusatasin, sest eelmine kord ma ju läks mingi 9 kuud enne, kui ma sain uuesti suuskadele. Ja siis on praegu natuke harjumatu. Ja eks ma nagu tunnen ennast natuke võib-olla ebakindlalt ka ikkagi praegu selle esimese laskmise põhjal. Aga ei, muidu on tore. Päike paistab ja ilm on ilus ja... Ja sel korral see aeg kuidagi jõudis nii kiiresti kätte ka, et ma üldse ei jõudnud nagu võib-olla või see elevus ei jõudnud võib-olla veel tekkida. Mõtlesingi, et mis see siis ikka ära on, nagu suusatamine ikka on ja... Jalad ka valutavad joo saapa sees. Pole ikka harjunud. Natuke nagu treeneri rollis. Ega midagi paremat teha ei ole, siis tuleb kõrvalt vaadata, kus teised hüppavad. Oi. Igali maas. Eks alguses esimeste ringidega ma kindlasti mingid veits nagu ebakindlust tundsin, aga see on ka loomulik, et ma arvan, et iga uus asi, mida ma nüüd peale operatsiooni teen, ma olen alguses nagu veits ettevaatlik.
nii, Mihkel nüüd tuleb. Nii, et ei olnud kõige varem sooritus. Et nagu nüüd juba selle ajaga, kui ma praegu sõidnud olen, on tegelikult see ebakindlus nagu paremaks läinud. Mingites asendites nagu just see ortoos surub mul nagu põlvel siia kuskil külje peale, kus mul natuke nagu valus on. Oleme olnud mäel 2 tundi peaaegu, kohe saab 2 tundi. Et ma arvan, et esimese päeva kohta see on väga šükene piisav kogus, et ei tea ju ka, kuidas jalg täpselt sellele kõigele koormusele reageerib, et eks nüüd tuleb täna õhtul ka jälgida ja vaadata, kas ma ei tea, jalg läheb turse või on homme valulikum. Praegune plaan ongi siis kas augusti lõpus või septembri alguses hakata ka uuesti nagu erialast treeningut siis tegema või trikkemäel. Ja siis sealt juba edasi vaadata, et millal ma olen päriselt valmis võistlema, millal ma tunnen ennast piisavalt enesekindlalt. Kindlasti on ka oluline see, et uue vigastuse riski maandada võimalikult palju ja mida varem ma uuesti võistlema lähen või üldse treenima, siis seda suurem on tegelikult ka see uue vigastuse risk. Aga paratamatult on praegu natukene ka šükene ajaga võidujooks, sest et olümpia on kohe-kohe tulemas, et siis tuleb võib-olla mingil määral mingeid riske võtta, aga need peavad olema kõik väga nagu kaalutletud riskid. Hey, thank you so much. Yeah, no problem. Have a good day, guys. Olümpia on kindlasti kindel siht. Selle nimel ma praegu ka taastun ja trenni teen, et ikkagi enne olümpiat juba saaks uuesti võistlema ja siis ka vajalikud punktid kogutud. Pärast seda, kui ma vigastada sain, ma kuidagi tundsin, et äkki ma peaksin keskenduma ainult ühele alale. Eriti kui on taastumine peab olema kiire ja ma pean veel jõudma aasta ajaga põhimõtteliselt tippvormi ja võistelda ja koguda vajalikud punktid olümpiaks, siis kuidagi tundus nagu õigem keskenduda võib-olla ainult ühele alale. Mõte ongi, et keskenduda ainult paibile. Esiteks mul on paibis juba mingid MK-punktid all, mis on vajalikud olümpiaks kvalifitseerumiseks ja tõenäoliselt on ka esimene slopestyle'i MK-etapp hooajal enne, kui see on paibi oma, mis tähendab seda, et ma peaksin oma varem juba valmis. Et siis ka riskide maandamise mõttes tundub võib-olla natuke targem siis seda edasi lükata võistluse hooaja algust. Kui ma hakkan võib-olla liiga kiirustama mingite asjadega, siis lihtsalt see uue vigastuse risk paratamatult nagu tõuseb. Et ma ei tahaks uuesti vigastada saada, et siis tuleb natukene ka selle nurgalt vaadata, et kuidas on tark neid asju lahendada. Järgmise hooaja võistluskalendrit pole veel kinnitatud, et siis täpselt ei tea veel, millal mu esimene võistlus on. Me oleme mingit drafte näinud ja tõenäoliselt saab mu esimene võistlus olema Hiinas, siis selles samas kohas, kus olümpia toimus. Et seal ongi vist äkki siis detsembri alguses MK-etapp toimumas. Ja praegu ongi siis plaan, et see võiks olla äkki esimene võistlus. Kui kõik läheb plaanipäraselt. Aga lähme siit otse, on ja? Jaa. Ma ütleks, et täna on juba parem tunne suustada, kui eile oli. Kindlasti on nagu endal juba julgem ja enesekindlam.